Baiklah guys, kembali lagi dengan gue di channel Brand 888. Maaf jarang upload soalnya banyak acara keluarga. Sama skin saya hilang gara-gara update versi, skin saya hilang. Wow, siapakah ini? Ciki, dan Cikilah pemenangnya. Kalian tahu gak saya buat arena ini berapa hari? Jawabannya 5 hari. Apalagi harus tambah itu, harus taruh TNT. Jawabannya itu tadi sudah jawab. Jadi sekian dulu video dari kita guys. See you next time. Bye bye.